Cinnadh rudí be speisial a dúsa na donóí an mórtas bród a bhés agam in san cinenne aire géalaige a bhaineann le cantar sugne fa mas maile mar thug muidirine na léana seo cantar orial nó dheiscard watha condíliú agus cid do mhaithe. Cinnadh rudí be habachtí ón céad agra na ra hí rinsehaid daoine as an cantar ag scríú agus is solartha áhar mar bhalaí siad san. Agus láse sin a ra a fiar na mléintí sús go dtí na cé go dtí seaas go dtí nar bhí a lehéid de par macmí fiú bhhain a lansan ra ag fáilú. Ba hanig beidir trí glún de géine tríd agus leann se sin fást an cinenne daobh agus nasc a bhí ag cantar sugne sa bhla leis an iiri seo. Don nó hanig sé amach as an cantar sin tathair ó morí gur bas an cantar seo dá héin a bhí an cé lá riú. Agus bhí sé mar bhíú lachran an ag an am sin an ró cidhór béim a chur géalacht na múin agus cinenne géalaach eile manú an Stair stát ó jaas agus gro cinenne lehalla dhéanú ar géalaach a olú. Agus bhí sínta tUltach ag an am sin grú sé sin an mar ardan hena bhhain don na scríbhnú géalaige bhí a teachtú gachaláid luí men sin a lehéid de seo sa gréine. Agus níos teirictaí is daoine as me cantar héin, is daoine a bhfuil leithne agam ar a cid teile sa bhla agus lehéid bhí sé learnach i fórbairt agus i ngeartú agus in san méid ebre a thuí se in san éiri sin.